Левый боковой, лоу-кик, выход и дублируем атаку. Левый прямой, правый прямой и заканчиваем левым хай-киком. Тырышканга бирермен, дип әйтә үзенең китабында Аллаһ Тәгалә. Ныҡыш хеҙмәт һәр ерҙә лә кәрәк. Спорт өлкәһен генә алып ҡарайыҡ. Унда юғары күрһәткескә тик тырыштар гына ирешә. Көрәш ул көс, таһыллык, һәләт, күп күнекмәләр һөҙөмтәһе. Теория ҡыйғыла грэпплинг һәм панкратион буйынса тренер Айгиз Камалетдинов. Сәләмәт йәшәү рәүешенә күндергән, кешене үҙ-үҙен яҡларға өйрәткән көрәш күнекмәләре ислам күҙлегенән рөхсәт ителә. Әммә йәрәхәтләп, һаулыҡҡа зыян иткәне тыйыла. Бәләкәйҙән көрәш менән ныҡлап мауыҡҡан Сирбай ауылы егете Айгиз шуны иҫтә тотоп, был спорт төрөнөң үҙенсәлекле алымдарын өйрәтер алдынан үҫмерҙәрҙе етди күнектереп, мускулдарын ҡыҙҙырып ала. Көсөл мусульманы Аллах Субхана Тағала награда ярата, көсөл мусульмандан ҡарағанда. Тренер был для меня примером Артур Альбертович Хуснудинов. Здесь проводил тренировки, держал пост в это время. Мы видели то, что ему было сложно, и я решил попробовать тоже держать пост. Первый год у меня получилось только там неделю, дальше я не смог. И постепенно я начал интересоваться религией. И Всевышний укрепил нас в этом, повел прямым путем. Самбо, көрәш, джиу-джитсу һәм башҡа көрәш алымдарына йөҙләнгән грэпплинг һәм панкратионды өйрәнәм тип, ошо ҙур иркен залға йыйылған бала сағаның күплеге хайран итте. Йән тәслим күнегәләр үҙләре. Тренер ағайҙарына бер туған ҡустыһы Роберт ярҙам итә. Башҡортостанда, ПФО, Рәсәйҙә, Рәсәйҙең призер булдым. Вот, яңы ғына ҡайттым Башҡортостан ярышында. Беренсе урын алдым. Братишкам, сестренка тоже намадрала баҫҡылар, спорттала. Братишкам тоже призер республики, сестренка. Ну, пока остальная не так часто не ездит, но тоже результаты уже есть. Ағалы-ҡустылы тренерҙар менән аралашҡанда, уларҙың һәм яҡын туғандарының намаҙҙа булыуын белеп, ныҡ һөйөндөм. Йәш кешенең һүҙе үтемле була. Шуғалыр ҙа был клубта шөғөлләнгән ҡыҙҙар-малайҙар араһында нисек дөрөҫ итеп намаҙ уҡырға, ураҙа тоторға, дин тураһында белергә теләүселәр күп. Көслө һәм булдыҡлы йәмәғәт нығынып килә ҡыйғы ерендә. Мәшаллаһ!